Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 22 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Sarawak deka nyadi hub pemansang Borneo ti mungkur tiga buah menua ngena teknologi baru sereta kuasa hidro. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke Sarawak ngembuan langgur pemansang serantau dikena ngangkat ke ekonomi tiga buah menua di Borneo ti nyengkau Malaysia, Brunei Darussalam ngau Indonesia. Ia madah ke kelimpah ari pemansang kuasa hidro nyentuk ke 20,000 megawatt ari tekat air beringkat, Sarawak mega merambu deka ngagak jalai kereta api Borneo. Ia madah ke langgurnya agi dipansik tang udah dipersetuju Perintah Besai ari Semangat ASEAN sereta timbal ari pemansang induk menua Indonesia ke baru ianya Nusantara di Kalimantan. Premier berjaku munyinya maya sesi town hall nyerumba Lan Berambeh Anak Sarawak ti diguluk lebih 6,000 ikut peranak menua Sarawak di Kuala Lumpur. Sekeda perkara ti disebut ba pengawak ke diatur semak 2 jamnya nyengkam penerabai bilon butik, peluang nampung pelajar ngau anda berbayar ngagai palan pelajar tinggi di Sarawak lebuh datai ba tahun 2026, penanggul suntuk bala pengajar ngau pengawak puang di Sarawak. Peluang boleh pengawak ungkup bala nembiak pelajar ngau latih teknikal serta vocational TVET dekat dikemerat ke ngambil ke enam mic pengerugi serta nentu ke sertifikat TVET-nya semampai diguna. Menteri Nembiak ngau Lumba Malaysia Hannah Yeoh madah ke mayuh bengkai inisiatif dekat dipejalai serta diperunding ke bau upis menteri ti berkaul dikena nentu ke bala nembiak TVET dekat boleh pengawak pengudah ti nembu ke pelajar sida. Anah madah ke peluang boleh pengawak ungkup nembiak TVET diatu manggai 90%. Kita ada satu jawatan kuasa yang dipengerusikan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Hamidi, di mana semua kementerian yang terlibat dalam TVET berbincang bersama untuk pastikan kita selaraskan sijil-sijil tersebut dan juga untuk pastikan tidak ada pembaziran. Anah mega merangsang palan TVET ngambil terus bergempung ke sektor luar dikena nentu ke nembiaknya boleh pengawak pengudah sidak tembuk belajar. Ia berjaku munyinya pengudah berjadi ke Convocation Institute Kemahiran Belia Negara Miri Sarawak ke-15 di Miri. 177 ikut nembiak nerima diploma ngau sertifikat sidap bak convocationnya. Inisiatif tinyeruri serta ngagak rumah baru ungkup Raban Sedadu Menua Malaysia ATM ti udah pincen gawat dekat terus dipansia. Sapi Menteri Penyaga Menua Adly Zahari madah nak ke diatu 170 buah rumah udah diseruri di serata menua lalu ari pemayuhnya 55 buah ianya di Sarawak. Ia madah ke inisiatifnya dekat diberi ngagai lebih 25,000 ikut orang ti udah pincen gawaknya di Sedadu di Sarawak. Memang kita dari masa ke semasa, kita melalui Jabatan Hal Ehwal Veteran Negeri Sarawak akan bekerjasama dengan persatuan-persatuan veteran, dan kita akan terus melihat veteran-veteran kita supaya pembaikan rumah ini dapat kita tingkatkan dari masa ke semasa. Ia madah ke inisiatifnya dekat meri pengelantang ngagai Raban Sedadu ti udah pincen gawak. Adly berjaku munyinya ngagai pengarah berita bak program peduli veteran ti diatur bak Kampung Jepak Ulu Bintulu. Berbangunnya waris ngagai siku orang ti udah pincen gawak ATM Rosina Peri berterima kasih ngau bantu ti udah disedia ke Upis Menteri Penyaga Menua ngelamat tu. Saya mengucapkan terima kasih kepada veteran-veteran yang membantu saya mengurus hal rumah saya dan memberi bantuan macam makanan, duit. Saya harap mudah-mudahanlah veteran Angkatan Tentera ini terus berjaya dan maju di masa akan datang. Berbangunnya pengelantang Bala Raban Sedadu ti udah pincen gawak dekat terus dijaga dikena berbasa ke tangguh pengawak serta jasa sidak ti udah nyaga pengelikun menua tu. Program Peduli Veteran PPV ti udah masuk edisi ke-20-nya sebagai hari inisiatif Madani Upis Menteri Penyaga Menua ti dekat nyapai 7 Kertas Putih Pertahanan KPP. Yang mana ke Upis Menteri Penyaga Menua dekat terus ngabas Bala Raban Sedadu ti udah pincen gawak, tiba penanggul serta mendiang ke sebana sidak ngambil ke anak tinggal hari nerima insentif ti disediaka. 8 ikut sedadu ti udah pincen gawak serta waris sidak di Bintulu dan nerima bantu lalu 250 bakul ramah megau udah diserahkan ngagai Serakup Veteran ATM Menua Sarawak. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah madah ke pengeransing Raban Polis di dekat bertemu ngau Mensia Mayuh ianya dikena negap ke kerjasama nguliah ke penerang ngelaban penyalah jenayah bak Pelilih Menua tu. Iya madahka sekeda pekara ti dikenatika raban sida jam ke diatu iya nya riput polis. Tu beduduk ari bisi sekeda orang ti enggai ngaga riput polis enti sema bisi penyalah jenayah nyadi. ACP Ashmon madahka tiap riput polis ti diterima sida deka diperatika enggau manah ngambika raban polis ulih nyapai tuju servis sida sereta meri pengarap ati ngagai mensia mayuh bekaul enggau tanggungpengawa raban polis. Kami, pihak polis, sentiasa review kaedah pendekatan supaya apa bentuk perkhidmatan pun yang disampaikan dan dikehendaki oleh masyarakat haruslah sampai kepada sasarannya. Contoh report tadi haruslah diberikan satu status selepas laporan dibuat. Indu Opis Polis Pelilih Kuching mega deka negapka pengawa ngulihka penerang enggau mensia mayuh kelebih agi bala pemesai ba renggat akar umbi. Inisiatif nya dikena nguruska penerang ngelaban penyalah jenayah. ACP Ashman bejaku munyi nya ba sebengkah aum pengarang berita pengudah sesi Town Hall Randau Jenayah Begulai enggau Kepala Polis Pelilih Kuching ti diatur IPD Kuching ba Dewan Serbaguna Taman Samariang, Aman. Tikas pemereti ati bekaul enggau pemesai guna ngembuan perengka kena madamka api ba rumah patut diangkatka. Direktor Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JBPM Sarawak, Datuk Khairuddin Rahman madahka pemesai guna nyimpan abis nadai siti perengka kena madamka api ba rumah patut dikemeratka. Iya madahka perengka kena madamka api nya beguna dikena mantu maya bisi penusah angus nyadi. Perengka nya ulih dikena madamka api enggau tumu sebedau raban bomba datai. Datuk Khairuddin bejaku munyi nya ba Program Tanggungpengawa Rama Korporat JBPM Sarawak enggau Sarawak Energy Berhad, SEB, ti bepalan ba Balai Bomba enggau Penyelamat Batu Lintang di Kuching. Program nya dipasuk 50 iku nembiak ari lima buah sekula primari di Kuching. Tu nyengkaum SK Tabuan, SK Tabuan Ilir, SK Batu Lintang, SK Catholic English enggau Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Saint Paul. Sekeda ari pengawa ti bisi diatur ba program nya baka licha bekaul enggau penusah angus, chara madamka api enggau nemuai ke balai bomba nya. Ba program nya tiap buah sekula nerima 10 iti perengka kena madamka api ti diberi SEB. Pengari ti bediri ba pengawa bepilih mit Dun Jepak dikarapka enda telunga-lunga enggau sukung ari mensia mayuh. Presiden Parti Rakyat Sarawak, PRS, Dato Joseph Salang Gandum madahka pengundi diatu nyau majak landik milih pengari sida. The opposition can come up with a surprise, and so for that all the members in our party and all the component parties urged to participate. Lalu Kaban Kaunsil Nengeri Murum, Kennedy Chupai Ugon madahka timpuh bekimpin nya beguna bendar ngayanka politik Sarawak ti tebilang enggau semangat beserakup. Kita lihat kesatuan semua rakyat di bahagian Bintulu ini. Kalau contohnya empat komponen parti kita daripada PBB, SUPP, PRS dan PDP jelas nampak kesatuan itu. Iya madahka pemansang ti diasaika di Jepak patut digaga nyadi manifestasi perintah ngemansangka mensia mayuh. Lebuh ti ngenang bekaul enggau penyerakup Presiden Parti Sarawak Bersatu, PSB, Dato Sri Wong Soon Koh mega ngarapka semangat beserakup patut dijaga dikena betapi enggau proses demokrasi. Berebak nya pengawa ti nganjung nama pengari PRK Dun Jepak ti diatur enggau mujur kemari ngayanka penyerakup tetap dikemeratka taja bebida penemu ba politik. Pekara nya dipansutka Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Doktor Ripin Lamat. Semangat demokrasi dan tidak ada apa provokasi dan juga apa perkara-perkara yang tidak diingini berlaku. Lalu Kaban Kaunsil Nengeri Satok, Dato Ibrahim Baki ngarapka mensia mayuh di Jepak ulih milih pengari ti engkeman ba sitak nya. Adik kakak di mana juga kita berada lah, khususnya pengundi daripada Jepak. Jadi saya nyerulah kalau boleh semuanya akan turun untuk membuang undi untuk melaksanakan tugas kita, tanggungjawab kita sebagai pengundi lagi masyarakat Malaysia. Tu ketegal pemansang fizikal beguna bendar ungkup mensia mayuh ti nguan sitak nya. Carnival Taste of Borneo deka dipasuk ke dalam kalender dagang temuai Miri. Inisiatif nya dikena ngelaku ke mayuh macam etnik di Sarawak ari pemakai enggau budaya. Kaban Kaunsil Nengeri Pujut ke mega Datuk Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang madahka program nya mega deka dibai ngagai Opis Dagang Temuai Sarawak ngambi dipasukka nyadi aktiviti dagang temuai menua. Iya madahka Majlis Bandaraya Miri nyukung program ke baka nya dikena ngerapitka kaul antara pupu raban bansa sereta ngelakuka budaya di Miri. Miri City Council is is very supportive of uh, this kind of uh, events because it promotes uh, cultural and racial harmony and also to showcase this very unique uh, multi-ethnic and multicultural aspect of the Miri. We hope that uh, this will become or this will become an annual event and uh, we will put it in our Miri City event calendar and we will also pass on to the Sarawak Tourism Board to be listed under the events calendar for Sarawak. Adam Yii bejaku munyi nya ngagai pengarang berita pengudah ngelepaska bala orang ti enggau ngulu pengawa bejalai bebala mayuh nyerumba Karnival Taste of Borneo di Miri. Adam mega madahka 40 buah bangsal ari mayuh bengkah serakup enggau orang dagang di Miri deka ngerichahka pengerami ti diatur 10 hari nya nyentuk ke 29 hari bulan 10 tu ila. Pengelandik bala anak patut dibantai ngambika sida ulih nyapai pemujur jemah ila. Sapit Direktor Sektor Pengurusan Sekula Opis Pelajar Menua Sarawak Dr. Les Anak Met madahka kelimpah ari bala pengajar, apai indai mega patut beratika pengelandik ti dikembuan anak sida. Pengelandik ti dikembuan sida nya patut dikemansangka enggau ajar ari semua orang ngambi pulai ke pemanah ngagai sida empu enggau mensia mayuh. Dr. Les bejaku munyi nya lebuh ti ngarika Direktor Opis Pelajar Menua ba pengerami nutup program MT Fiesta Gempak di Kota Samarahan. Program ti diatur nyerumba pengerami SMK Muara Tuang nya mega dikena berati sereta mantaika pengelandik ti dikembuan bala nembiak. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.